工事が始まりました。屋外の工事は近所の、工務店やテロッチャーにお願いしました。ちょっとプロじゃないと難しいなと思ったので、こんな感じでこのラインで外構を作っていってもらいます。で、この正面に門を作ります。ここに門を作って、ここから入っていって、ここを全部タイル張りにする予定です。で、この庭がタイル張りになって、奥に、サウナ小屋ですね。露天風呂とサウナ小屋ができる予定です。さて、どんな感じになるでしょうか。外構がもうできてきました。やっぱプロは仕事が早いですね。ということで、今からこれをちょっと黒く塗っていこうと思います。Make me work, make me sweat inside, make me feel like I'm alive. Take this hurt, lady, throw it in my face. Don't let these bones slow you down. Cause I'm coming on strong. The grass should have looked greener. I need a true believer in disguise. If I'm loving you wrong, shortchanging and receiving, girl, you best believe in me behind. Cause I'm over easy tonight. State the truth, spit it out, I'm waiting. Don't leave me contemplating my own life. Save the bullshit for another man or lover. Don't need a 4-leaf clover to decide. Cause I'm coming on strong. The grass should have looked greener. I need a true believer in disguise. If I'm loving you wrong, shortchanging and receiving, girl, you best believe in me behind. Cause I'm over easy tonight. Oh, hey. この枠に、板を張って外構ができるっていう感じなんですけど、とりあえず板を張る部分は、塗り終わりました。で、作業ができるようになったので、先にこの板ですね、こっちを塗っていって、大工さんが作業できるようにしていきます。ちなみに屋外の工事ももうどんどん進んでいってます。ここがタイル張りになって、露天風呂とサウナのとこがここですね。ここはもうプロにお願いしているので仕事が早いです。撮りました。よろしくお願いします。どうやってやったらいいかわからなくなってる。こういうキャラやったけど。そう、とりあえず塗っていきます。雨の日ですけど。はい、頑張りましょう。雨の日というか、雨が降ってきてもうたな。最悪や。I wake up in the morning in this great blue state. Golden fingers caress my face. Slips through the window on a silky breeze. A dreamer's line to plant some seeds. She's my believer, healing all my doubts. A lighted mirror, reflecting out every true potential. A bedrock belief, an elaborate plot to set this bird free from every element of base, every color that's attached. She paints pictures blue and green, and I release them to the sea. The ancient memories, just as fleeting as a breeze. She paints pictures blue and green, and I release them to the sea.
sunset, walk out in June. Her body sings, and I join the tune. All the sirens calling, birds leave their trees, but a peace pervades us, and the dreamers dream from every element of place, every color that's attached. She paints pictures blue and green, and I release them to the sea for the ancient memories, just as fleeting as a breeze. She paints pictures blue and green, and I release them to the sea.サウナ小屋ができてきました。大工さんにお願いしているので早いですね。さあ、どんな感じになるでしょうか。完成が楽しみです。外構もできました。